Ilu aallartippoq toqqaannartumik maanngaanniit aallakaatitsivitsinninngaanniit aallakaatitserusussaagut aliikkusersuilluta. Unali aallakaatitassiarput aliikkutassiaaneroq, tassa imatut paasillugu eqquiniaanerit allallu pingaarnerunngillat, kisianni aamma soorunami pingaartilaartarpagut, kisianni pingaarnerunngillat. Eqqartuissaagut apeqqutit tunngavigalugit illartassagutta qujanngulaassaagut nuannaarlutalu. Unnuk manna isersimasoraakka inuit marluk. Tassaasullu siullermik arnat siulliunneqartarmata Malene Johnsen. Aammalu nipilersortartoq, tassalu Sussat Siuttuat, angutaammallu kingulliuppara, John G. Sandgreen. Tamassi, tamassa. Qujan. Qujan. John, illit Malene ajugaaffigissagaluarukku aningaasat uku eqqugassatit 5000 kroner. Sumut atussamaarpit? Tassuuna inunnut pisariaqartitalinnut aningaasat atorusuppakka tassa imminut. Ja, no. Se eqqarsaatigereernikuuvoq, atuaqatikkaluamik eqqarsaatigereernikuuarput, siornatigullu ila politikkilaavittaratta, tamatta siuariartussagutta arlaatigulluunniit imaattussagutta nuannaaqqaartariaqarput nukissaqassagutta. Ila taamaattumik immaqa Hjemløsinut nereqatigiinnissaanut arlaannut aningaasat tunniukkusuppakka Café Kialaarfimmut. Johnny. Malene, illit una Johnny ajorsartissagaluarukku 5000 kroner taakkua aningaasat akileraarut pereerlugu tigusassatit. Sumut atussagaluarpigit? Uanga imminut atussavakka, atussagaluarpakka ajugaasuuguma. Pissutigalugu inuunerinnerulernissamut peqataanikuugama timigissartalerlunga. Taava pisariaqartitsisorujussuuvunga atisanik timigissarnermut atortut assigiinngitsorpaaluit, taavalu aamma timigissartarfimmiinni aamma akeqarami arlariinnillu atorfissaqartitsillunga timigissarnermut tunngasut. Taamaammat atussagaluarpakka taakkununnga. Malene? Aamma ilissi isiginnaartusi fjernsynikkut SMS-ikkut peqataasinnaavusi. Unalu eqqoriassavarsi. Arctic Circle Race-imi angutini kina etsinngorpa? Akissut siulleq Erik Amundsen SMS-issaasi 1717-imut ilu akunnileriarlugu 1. Akissutip aappaa Martin Møller SMS-issaasilu 1717-imut ilu akunnileriarlugu 2. Akunnileriarlugu. Akissutit pingajuat Frederik Petersen SMS-issaasilu 1717-imut ilu akunnileriarlugu 3. SMS-illu normorivaa 1717. Eqqortumik akisimasut unnuk manna aamma soorunami makikkumaarparput ataaseq. Eqquiniaasut SMS-inik eqqortumik akisimasut. Tassanilu pinatassinneqassaaq aamma 5000 kroninik, taannalu kontuanut iliumaarpakka aamma aasaru. Ilu una aliikkutassiaq naammassileriarpat upernaap ingerlanerani SMS-ertarsimasorpassuit akornanni, eqqortumillu akisimasut akornanni ataatsimik makitsissaagut. Tassanilu makitaasoq akileraarut pereerlugu 25.000 kroninik pissarsiumaarpoq. Imaattumik nassikkumaarparput. Aammalu eqqaasitsissutigilaassavarput SMS-ernermi kvitteringi ilaatigut 2-3 tiimit missaani ingerlareeraangat aatsaat takkuttarpoq mobilimut uterluni. Tassa imaappoq, eqqoriaanersi tigoreertarparput taanna soqutigissanngilarsi ajoqutaaneq ajorpoq. Tassa eqqaamallugu SMS-issaasi normu 1717. Unammineq siulleq tigeriartigu. Unamminerlu siulliup qulequtarivaa kalaallit oqaluttuaatitoqaat. Ta-ta-ta-ta. Oqaluttuaatitoqqanik assigiinngitsunik ilissi eqqaamasaqarpisi, Johnny? Anngannguujunnguaq. Aamma? Kaassassuk, Aqattaq, Sorpassuit eqqaamariaraluarsinnaavakka. Illimmi, Malene? Tassa taakku taas. Sassuma arnaq tassa. Ajornaq. Tassa. Naami, ilimagissan. Qarasaarsuarmi. Aap, tassa kalaallit oqaluttuateqaat. Taavalu oqaluttuaq siulleq issuaavigilaassavara, tusarnaaqqissaassaasi. Tassa oqaatigilaassavara Malenep mikrofonia ajoquteqalaarami taanna aaqqilaarumaarparput. Kisianni apeqqutiga eqqoriassarsi ingerlaterujoorsinnaavara. Tassa inuinnarni pisassaajunnaarputit, kingorna ornissanngilarma, nukitit isertuutissavatit, aatsaallu piffissarititara nallilerpat saqqummiukkumaarpatit. Uatsilaaq. Periarfissat sisamat taagussavakka. A. Kunuk iliarsunnguaq. B. Kaassassuk. C. Nukappiaraq nanorusuttoq. D. Iliarsunnguit. Malene, qanoq isumaqarpit? Kaassassuk. Aalajangiullugu? Aap. Ilu? Aap. Tassa oqarpoq kaassassuk eqqoriarpaa mikrofonia suli ajulaarunarami, kisianni nutaamik ikkussipput. Tassalu Malenep eqqoriassaq siulleq B, kaassassuk eqqorpaa. Alla. Taamaalilluni neriuppunga massakkut qanoq ippa nipaa isilaarsinnaarput. Kaassassuk. Yes, torrak. Ajunngilluinnaqqissaarpoq. Nipaa iluatsippoq. Tassalu pointisi imaalerput. Malene siuttunngorpoq. Tassalu ataaseraarluni Bjørni suli susarpoq. Ala. Tassa torseqqaartoq aamma iluatsitsisinnaaneq malunnarpoq, assut oqaluttuarisaanerput atuarluarsimagissi. Nersugassaavusi. Tanngalarniarit. Aap, oqaluttuap tullia issuaaffigilaassavara. Taava ataataata angakkoq oqarfigaa: Serrallutit sinnassarniakkit. Angakkup taamaaliorneq sapinnginnamiuk serrat qinnut sinnassaat appippaa. A. Tunutoorajik. B. Tissikoorsuaq. C. Anngannguujuk. D. Piniartorsuaq kiivi. Bjørni? Anngannguujuk. Sooq anngannguujuk? Tassani illup qingaaninngaanniit ammut sinnassarpaa anngannguujunnguaq aaniarlugu. Aalajangiulluinnarlugu. Suu. Ilu? Taassinnaannguaraangatta oqartussagaluaravit. Aap. Tassalu Bjørni massakkut ataaseqarpoq, unamminerlu naligiiffigilerpoq tamarmik 1-1. Oqaluttuallu pingajuat issuaaffigilaassavara. Taanna Arnarsuup pulaartuni nakkutilerpaa. Arnartoqannguarlu ersiummilaarpoq. Eqqaamalerpaani toornami ikiorumaaraani. Tassanilu qeqqiinnarluni pisussamik utaqqilerpoq. A. Sermiligaami qivittorsuaq. B. Navaranaaq. C. Mitimaarsuaq. Mitimarsuaq. D. Sassuma arnaa. Torsiniupput. Torsiniupput suli. Aap, Bjørni. Sassuma arnaa. Sooq taanna toqqarpiuk? Pissutigalugu angakkut toornaavoq tassunga oqaluttuami. Taava immaqa naqqatigut pisulluni Sassuma arnaa ornippaa nujaalu illaariartorluni. Tassa imaappoq Malene sukataarnerusariaqassaaq, Fitnesserluarniaruni. Siornali ilisimasarsuarneqalaarami. Akissarsilaassaaq. Marlunnik pointeqalerluni. Malinalu suli ataaseraarluni. Siornani malinnaarujoortoq. Malina Aningaarlu. Taamaalilluta oqaluttuap sisamaannut Misaallak. Imalu aallartippoq. Ernera nuliaqanngitsuulluni anguterpannik nunaqqateqarujoq. Arnakasiata inattalerpaa anguterpaat arnarta tungaat nulissiuteqqullugu. A. Simiitaq angiiaarnerlu. B. Qimmimik uilik. C. Ukamaaq. D. Papik ningaani torukkaa. Malina. A. A. Simiitaq angiiaarnerlu. Aalajangigalluinnarlugu. Aap. Ilumoortit. Iluu. Toorsilaaqqaarniaq. Imaattut taaqqilaakkit. Simiitaq angiiaarnerlu. Qimmimik uilik. C. Ukimaaq. D. Papik ningaani torukkaa. Kingulliup tullia. C. Ukamaaq. Suu. Aalajangigallugu. Iluu. Sooruna? Ukamartuunngilaq. Ukamaaq. Ukamaaq. Taamaattussimaneq ukamaaq. Tassa Aqattap taassuma, taanna ukamaaq. Aap. Aqattamut uiuvoq. Tassa taannarpiaq pineqarpoq. Taamaattumik. Aap, Malina sukataanngikkuni tassa Johnip qaangeeraluttuinnarpaa. Johnillu ilisimasarsuarmi ilaat atorluarmagu pingasunik pointinik tunivaa, Malina suli ataaseraartoq. Aamma ilissi isiginnaartusi eqqoriaasinnaavusi SMS-ikkut, tassalu Arctic Circle Race-imi angutini kina etsinngorpa. Akissut siulleq Erik Amundsen SMS-issaasi 1717-imut, ilu akunnileriarlugu 1. Akissutip aappaa Martin Møller SMS-issaasilu 1717-imut, ilu akunnileriarlugu 2. Akissutit pingajuat Frederik Petersen SMS-issaasilu 1717-imut, ilu akunnileriarlugu 3. SMS-illu normorivaa 1717. Taamaalilluta unamminerit aappaannut appakaappugut. Qulequtaq eqqoriaruk nutaarsiassanit. Uani unamminermi qulequttat nutaarsiassaninngaanniit tigoraarneqarput, tassanilu eqqoriassavarsi suna oqaaseq peerneqarsimanersoq. Tassa imaappoq oqaaseq pingaarutilik peerneqarpoq, taannalu eqqoriassavarsi. Kisianni aamma sisamanik periarfissanik tuniumaarpassi. Atagulu siulleq takulaarlartigu. Peqataasup Arctic Circle Race naammassivaa. A. Pisussinnaanngitsup. B. Tappiitsup. C. Taleqanngitsup. D. Isigiarsuttup. Malina. Tappiitsoq. Ilumoorullugu. Iluu. Atagu takulaarsinnaavarput ilumoornersoq taanna oqaaseq. Ilumoorpoq. Ilumoorpasingaarmat Tappiitsup peqataasup Arctic Circle Race naammassivaa. Malinap toorseqqaarnini assorujussuaq iluaqutigalugu aammalu immaqa tusaamasanik allallu malinnaasimanermigut akissarsiissutigai marlunnik pointeqarluni Johnny suli pingasoqaqqasoq. Taamaalilluni apeqqutip aappaanut ikaarsaarsinnaanngussagut tassalu qulequtaq Takusinnaanngorparput suna oqaaseq aniaataanersoq. Apeqqut, apeqqutit. Avannaata Qimussersuani ajugaavoq. Tassa ateq kina. Uani allassimasoq ateq peerneqarpoq, Avannaata Qimussersuani ajugaavoq. A. Thomas Inuusuttoq. B. William Jessen. C. Edvard Samuelsen. D. Andreas Broberg. Malene. A. A. Thomas Inuusuttoq. Ilumoorluinnarlugu. A. Ilu. Edvard Samuelsen. Sooruna taanna? Qanormi aamma kulturerput malinnaavigissanngilaq. Atagu ilumoornerlugu takulaarparput. Saappu. Kukkusooriga. Edvard Samuelsen Avannaata Qimussersuani ajugaavoq. Siornip. Siornip kamattariaqanngilatit. Kisianni pikkoreqigavit. Tunivakkit pointinik sisamannguanik. Taamaalillutit siuarsimanerat dobbeltinngorpoq, Malene suli marloriaqqasoq pattaaniarsigit. Qulequtarlu tulliuttoq atagu misissulaalertigu. Sikuiuitsumi Kujallermi siumuisoqartoq. A. Puisimik. B. Appamik. C. Nannumik. D. Arfivimmik. Malene. Aamma Arfivik. D. Arfivimmik siumuisoqarsimavoq. Aap. Appamik. Atagu takulaarsinnaavarput ilumoornersoq. Sikuiuitsumi Kujallermi nannumik siumuisoqarsimavoq. Saaling. Tassalu una qulequtaq KNR-imi. Nannumik. Salloqittaavimmi tassa 1. aprilip aallaqqaataani salloqittaavimmi salloqittaatigineqarsimavoq KNR.gl-imi, Radioavisimi, Qanoruumi, tamassami, Piggappaami, allarpassuarnilu aallakaatitassiani tassa salloqittaataasimavoq una. Qanoq malilluni nanoq taqqavanngassagami? Uanga ulloq taanna nipilersortussaallugu ulapinnermut nutaarsiassat qivianngitsorakkit. Sallusarpimmilli? Naa. Salloqittaavimmi? Naa. Illimmi Malene? Salloqittaavimmi salluneq ajorpara, ulloq tamaasa sallusarama ulloq taanna salluffigerusunneq ajorpara. Yes. Sallusarpit? Naamik. Taamaattumik ilaaffigaat salluneq ajorami. Tatsiulinga. Tatsinngilanga. Yes, ajunngilluinnarpoq. Kisianni pointisi nikinngillat, aamma ilanngarnianngilakka, ilanngartileraluartut aamma qanoq. Ilalaarniakkit uanga. Ilasinnaagaluarpakka kisianni taamaalioqqunngilimakkit qakkua. Kisianni sisamaqarputit, marloriartoq Malene. Qulequtallu sisamaat tikipparput. Atagu takulaarlartigu. Suiaaqatiminertut siullerpaallutik piffimmi katittut. Sumimita? A. Oqaluffimmi. B. Asimi. C. Rådhusimi. D. Nuuk Centerimi. Malene. Oqaluffimmi. Aalajangiullugu. Atagumi takuallartigu ilumoornersutit. Suiaaqatiminertut siullerpaamik oqaluffimmi katissimapput. Malene, taamaalillutit pingasoraarputit. Unaana ajortoq, toortaraluarpoq. Ajorunanngikkaluarpoq. Tassa tilaarumaarparput immaqa sisamaqarputit. Atagu misillugu tuulaaruk. Ajoquteqanngilaq. Ajunngilaq. Immaqa toorsiniartarnerit. Aap. Ingaani sukkanermut. Sukkaruloravit. Yes, taamaalilluni taamaappoq. Aap, aamma ilissi siginnaartusi SMS-ersinnaavusi suli. Tassalu 1717-imut. Arctic Circle Race-imi angutini kina normu etsinngorpa? Akissut siulleq Erik Amundsen, SMS-issaasilu 1717-imut, ilu akunnileriarlugu 1. Akissutip aappaa Martin Møller, SMS-issaasilu 1717-imut, ilu akunnileriarlugu 2. Akissutit pingajuat Frederik Petersen, SMS-issaasilu 1717-imut, ilu akunnileriarlugu 3. SMS-illu normoraa 1717. Aap, unamminerit pingajuat tikipparput. Kisianni eqqaasitsissutigilaassavara. SMS-ersinnaanerit killeqarput tassali qulingiluaarluni, Kujatarmi immaqa qanoq oqartarpat. Isikkan arfineq sisamariarlutit tunumiut. Quliuartoriartusi. Qulingiluaarlusi SMS-ersinnaavusi annerpaamik, tassalu qulingiluaarlusi SMS-ersinnaavusi taamaallaat. Qulinik SMS-ersinnaanngilasi. Aap. Unamminerit pingajuat tikipparput, taannalu qulequtaqarpoq Suliorpa. Illoqarfimmi naapitsisimavugut ilissinnut nalorsiiniartumik. Taannalu Mette Lynge eqqoriassamik apeqqutissaqarpoq. Eqqoriagassasi takussavasi immikkoortullu sisamaapput. Ilanngutassiaq naagaangat eqqoriassavarsi suna pineqarnersoq. Apeqqutigisat naatsuararsuupput, taamaammat tusarnaarluaqqissaassaasi. Mette, takanna. Ippassaq ingavunga, suut tuneqi atorpakka. Aap, ippassaaq igagami suut neqit atorpai. A, puulukip neqaa, nersussuullu neqaa. B, tuttu umimmaallu neqaalu. Umimmaallu neqaa. C, kukkukooq puulukilu. D, umimmak savallu neqaa. Malene. Kingulleq. Kingulleq. D, umimmak savallu neqaa. Ilu? Atagu takulaarlartigu. Umimmak savalu atorpakka. Tassalu pissanganarsigaluttuinnarpoq unamminerullu inerneri. Naligiiffiulerput tamarmik sisamaraamik. Atagulu Mette sulerisimanersoq takoqqilaarlartigu. Kisianni suut akorasimavakka. Tassani igagami suummita akorasimavai. A, hvidløg cherrytomatilu. B, qaqorteeqqasut Kaarillu. C, naatsiiat Miserarlu. D, kunngip inalugai. Malene. Naatsiiat Miserarlu. C, naatsiiat Miserarlu. Miserarlu. Miserar. Aliangiullugu. Okay. Ilu? Au. Naamik, John akisussaavoq. Ajunngilaq, toorsissuppaatit. Aa, immaqa qanormaanna uku? Hvidløg cherrytomatilu, qaqorteeqqasut Kaarilu, naatsiiat Miserarlu, kunngip inalugaalu. Qaqorteeqqasut Kaarilu. Qaqorteeqqasut Kaarilerlugit. Atagu takulaartigu qanoq oqarnersoq. Ukua akorivakka hvidløgit, cherrytomatit, taava aamma naatsiiat. Naatsiiat ilanngussimavai. Tassa taamaalillutit tamassi uniorujorujussuarparsi, tassa akorisimagamigit hvidløg, cherrytomatit. Naatsiiallu. 5 minut qaangiupput naatsiiallu. Nå, ajoqaaq. Tamassi naligiippusi 4-4. Nerisassarsiut qimaqitigut inganeq ajorama. Ajunngilaq, iggarissilaarniassaatit. Aamma ilanngutassiat sisamaat pingajuat takulaartigu. Inuimmita qassit iggappakka? Inuit qassimmita iggappai? A, ataaseq. B, marluk. C, pingasut. D, sisamat. Malene. Sisamat. D, sisamat. Ilu? Oo. Nerisassat amerlarut. Ataaseq. Ilu? Tassa, atagu takulaartigu qanoq ilumoortiginersoq. Inuit marluk iggappakka. Ai. Aap. Aamma nalunaarutigisinnaavara SMS-ertut, ilami SMS-erfissaq minutsit tallimat qaangiuppata matussammat. Tassa SMS-erneq minutsit tallimat qaangiuppata matussaaq. Minutsit tallimat, minutsit tallimat qaangiuppata matussaaq. Aap, suli angusasi taakkuupput, tamassi sisamaraarlusi naligiikkassi. Taava immaqa aamma Miiti saaqqilaariartigu. Sunami taava igasimagiga? Tassa sunami taava igasimavaa? Taannginnamiuk. Ateqartarami igaat. A, frikadellit. B, spaghetti kødsovs. C, medisteri pølsillu. D, suppi. Malene. Suppi. Suppi. Aalajangiusimilluinnaqqissaarlugu. Ilu. John. Medisterpølse. Atagu takulaartigu qanoq eqqarsarsimanersoq. Igavakka ima umimmaap pølse taavalu savap medister. Medisterpartaama. Hej. Aap, taamaalilluni naligiinnersuaq taanna 4-4 allanngortinneqarpoq, Johnip torrallallugu akimmagu. Tassalu John tallimaqarpoq, Miiti suli sisamaqartoq. Angumersilaarsinnaagunarpusi suli SMS-imut, tassalu eqqoriagassarsi Arctic Circle Race-imi angutini kina etsinngorpa. Akissut siulleq Erik Amundsen, SMS-issaasilu 1717-imut, ilu akunnilerlugu 1. Akissutip aappaa Martin Møller, SMS-issaasilu 1717-imut, ilu akunnilerlugu 2. Akissutit pingajuat Frederik Petersen, SMS-issaasilu 1717-imut, ilu akunnilerlugu 3. SMS-illu normerivaa 1717. Aap, taamaalilluta unamminerup sisamaat tikipparput. Tassanilu oqaluuserineqassaaq, imaluunniit apeqqutinik tunngaviussaaq, imigassaq. Ilisarnaq, John, imigassartortarpit? Piumalleraangama. Aa. Kisianni piumallikulaaqaanga. Aa. Piumannginnerusarai. Oh, no. Apeqqutaasartoq qanoq. Yes. Kisianni piumassuseqangaarama piumakulaartarpunga. Torrak, ajunngilluinnarpoq. Kisianni 2 minut missaani qaangiuppata SMS-it matussapput. Illimmi qanoq imigassaq atuarisartut ilaanni piumanngikkaangat imaluunniit qanoq inissisimavit? Imigassaq. Imigassaq? Naamik. Alkohol. Massakkut soqutiginngilat. Aqutsigut. Aap. Aamma peqqinnarpiarunannginnami ila. Ja. Takunnaat qanoq peqqippasitsiginersoq. Asuliuna. Aap. Taamaammat nujaarunnikooq. Nalunngissaqigaa. Aa, tassa. Ila. Imigassartortassanngilasi nujaaruteqqinnaasi. Ajunngilaq. Aap, apeqqut siulleq tikissinnaavara tassalu. Imigassaq qanga Kalaallit Nunaannut eqqunneqarpa? A, 1300-mit 1400-mut. B, 1400-mit 1500-mut. C, 1500-mit 1600-mut. Uatsilaaq. D, 1700-mit 1800-mut. Sorlermi taava? Malene. 1600-rtalik. C, 1500-mit 1600-mut. Aalajangiullugu. Maybe. Tusaasinnaannginnakkit ersarittoqarnerani kisianni. Aap. Yes, taavalu Malene tallimaarluni naligiilerpusi, Johnilu tallimaartoq. Taava misiginnaartutsinnut tassa SMS-eqqissinnaanerpusi, SMS-it matupput, SMS-it tassa. Aap, apeqqutit aappaannut misaallak. Tassa apeqqutiginiarpakka killilersuinermut atorneqarsimasut pointit imaattuppaa isikkullit frimærkeerpassuarnik tamarmik ataatsimik 1 pointimik imaattullit naqinneqartallit. Ukiuni sorlerni pointit atorneqarpat? A, 1976-imiit 1979-imut. B, 1977-imiit 1980-imut. C, 1978-imiit 1981-imut. D, 1979-imiit 1982-imut. Malene, qanoq uannut oqaasissaqartutit? Siulleq. Siulleq, 1976-imiit 1979-imut. Ilaa? Ja. Otta. John. 82 tungaanut. 1979-imiit 1982-imut. Aaniangiulluinnarlugu. Anne. Immaqa meqqalaarsinnaavoq assigiinngitsorpassuarnik taakkua pointit aamma pititsingaatsiarsimapput taamanikkut, tassalu ilaatigut inuit inuuissiortaqattaartarsimapput qaammatit tamaasa. Tassami ila takorluulaarsiuk piseqqusaanngilasi pointiuteqanngikkussi immiaarannguamilluunniit ataatsimik. Aatsaat pointimik tuneqqaarlugu immiaarsisinnaavusi allatulluunniit inuuissiortoorussi, katittoorussi, kuisittoorussi, nalliuttorsiorniarussi, kisianni taakkuuteqaqqaarlusi immaqa katerseqqaarlusi. Ilaatigut tuniniaasoqartarsimavoq tupinnaannartumillu taakku atuussimapput. Aamma Hans Langep nalunngilara taalliamini ilaatigut ilanngunnikuugaa. Qanormaa ippa? Aap. Pointeqarami. Taama tuusapajaaq. Soorlu. Atagu una immaqa apeqqut tullia tikilaariarlugu. Taanna Hans Langemut tunngasoq tikikkumaarpara. Pointit. Atagu, pappialaasik amerlanermut. Pointit qaqugukkut tunniunneqartarpat? A, qaammatip naanerani. B, inuup inuia eqqorlugu qaammatit tamaasa. C, qaammatit qiteqqunnerini. D, qaammatit aallartinnerini. Malene. Inuianni. Ullut inuuigisaat. B, inuup inuia eqqorlugu qaammatit tamaasa. Aaniulluinnarlugu. Ilaa? Tassa taanna erinaq eqqaaniagaa. Kiisa 500-juliilerpoq utoqqaliinani. Qaammatit tamaasa inueqarami. Tu, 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 tu. Aap, taamaalillutit pointinnapputit. Tassalu arfinileraavit, illit aamma pointinnanikuuit immaqa? Attaanguarmi pointinnappunga. Ikkutinngitsoorsimaakku. Ajunngilaq. Tassalu inissisimanersi imaalerpoq 6-6. Taava apeqqut kingulleq imigassamut tunngassuteqartoq imatut nipeqarpoq. Imigassaq kimittooq qanoq pointinik naleqartigaa? Tassa immiaaraq ataaseq pointimik ataatsimik naleqarpoq, Vinni 12 pointinik naleqarluni. A, 18 point. B, 20 point. C, 24 point. D, 30 point. Malene. Torsiaraluarputit. Imigassaq kimittooq. 18 point. Aaliulluinnarlugu. Sooruna 18 pointiutikkusuppit? Vinnimi annerulaartussaassagami. Imigassaammat. Tassalu eqqorikkat taamaalluni imatut nipaqarpoq. Siorna illit qanoq oqaaseqarpit tassa? Toqqassua. Toqqaarniaruk. 20 point. B, 20 point. Sooq 20 point? Niuerneq eqqarsaatigissagaanni ila sinnernaviannginnami tunisaqarluarniassagunik 20 qaangertussaassannginnamikku taakku pointit eqqarsaatigissagaanni. Qinigassanngortinniarna. Niuernermi. Ilumoorlugu. Tassa taama ilimagivara eqqoriaannarpara taamanikkut inuunikuunnginnama. Aa. Tai! Se torrakkaluaq. Vinnisutsiaat. Tassa eqqortoq unaavoq. C, 24 point imigassaq kimittooq taamatut naleqarpoq. Takkuarpaalussuit. Taamaalilluni susaarpusi tamassi kisianni arfiniliuteqarassi tamassi naligiippusi suli. Aap, unnuk manna aamma pissanganartoq aamma tulliuppoq tassalu issimmissertut akornanni. Makitsisoqarsimalerpoq. Taassumalu eqqoriarsimavaa kina Arctic Winter Gamesimi angutini normu etsinngorpa. Ila Arctic Circle Race-imi utoqqatserpunga, Arctic Circle Race-imi angutini kina normu etsinngorpa. Akisimasaalu tassaavoq Martin Møller, normu etsinngorsimavoq, taannalu ilumoorpoq. Taannalu eqquisoq makitaasoq suuama arnaavoq, aap. Tassalu nunaqarfimmiut arlaat nunatsinni tassani eqquisuuvoq. Arnaavoq. Taanna. Aap. Allalaarlugu. Tassalu Ikerasaarsummiooq. Ikerasaarsummiooq. Taannalu ateqarpoq. Ikerasaarsumminngaanneersoq arnaq ateqarpoq. Arnaq Kjærulff. Pilluaqquniarsiuk. Unnuk mannalu aamma naligiittoqarpoq. Tassa tamassi ajugaasinnaanngilasi. Ataatsikkut. Ajorsartoqartariaqarpoq ajugaasoqarlunilu. Taamaattumik naligiinnersi nalimmassarniarlugu apeqqutinnguamik naatsunnguamik aperissavarsi. Tassani siulliuniuttariaqassaasi. Kisianni periarfissat sisamaapput A B C D. Taakkualu aamma atuarukkit toorsiumaarpusi aatsaat. Apeqqullu imatut nipeqarpoq. Kina KNR-imi pisortaava? A. Poul Krarup. B. Arnaq Nielsen. C. Karl Henrik Simonsen. D. Nathan Biilmann. Melina. Karl Henrik. Karl Henrik. Tamannalu akissut aamma ajunngilluinnaqqissaarpoq. Taamaalluni unnuk manna ajugaasoq tunineqarporlu pointinik arfineq-marloraarluni ajugaasoq siorna ajoraluartumik ajorsartoq tassalu arfinileraannaama. Malene, pilluarit. Aap, unnuk manna qujanarujorujussuaq tamassi peqataasinnaagasi maani isiginnaartusi, aammalu fjernsynikkut tamassi isiginnaartusi, aammalu peqataasut John G. Geisler aammalu Malene Johnsen ajugaanini pilluaqqigit. Aammalu ilissi isiginnaartusi ajugaasorlu aamma SMS-ertut akornanni Arnaq Kjærulff. Taannalu pilluaqquarput, Ikerasaarsuminngaanneersoq. Aamma Facebookeqarpugut, taanna alakkarsinnaavarsi. Likeerusukkussiuk apeqqutissaqarussi imaluunniit arlaannik siunnersuutissaqarussi imaluunniit piukkukkussi peqataarusullusi unammillagissaqarusukkussi tassuuna aamma nalunaarsinnaavusi. Unnuk tamassi atorluarniarsiuk tallimanngorpat tulliani takuss.